Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mikrop deneyi yapıyoruz. İlk önce karabiberi döküp sonra elimizi buna daldırıp buna dediği sabun arkadaşlar. Evet, sabuna bastırdığımızda bir şey oluyor. Ben bilmiyorum tam ne oldu. Getir. Tamam, sen böyle tut. Sen bana de. Şöyle. Heh. Ben yapayım, sen de götür onu. Bütün her yere. Getir bu tarafa. Şu tarafa. Ben döktüm böyle Melih. Seni mi bekleyeceğim? Ben de döktüm. Şimdi elimizi bir sabuna sokarım. Hadi. Şimdi elini sabuna daldır iyice. Yedirelim. Evet. Şimdi tam ortasına koy. Bu ne? Daldır. Ha, bekle. Ne olacak? Bekle. Üstünden daldırsaydın. İçine koyma. Böyle. Evet. Ne oldu? Niye olmadı? Dur ben yapayım. Çık bir. Çok mu karabiber koydun? Oo. Elime hep karabiber oldu arkadaşlar. Su mu az koyduk? Bilmiyorum da benim bu eli yıkamam. Niye olmadı? Ben bir daha deneyeyim. Çok karabiber döktük. O zaman çok... Arkadaşlar şimdi az koyduk karabiberi. Hep çok koyuyorduk. Çok az koyduk bu sefer. Bir yap şimdi, ne olacak? Arkadaşlar, Bak. Gördün mü? Az koyacakmışız. şuraya da. Şimdi oldu arkadaşlar. Az koyacakmışız karabiberi. Arkadaşlar bu videoya like atarsanız tarçınla suyu böyle elimizi daldıracağız. Tarçınla elimizle. Bakalım su değecek mi elimize? Ha, o da var değil mi? O da var. Evet, buna çok like gelirse tarçını da deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bay bay. Like atmayı, abone olmayı Like unutmayın. atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.